بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ass-agi, بإذن الله تعالى, ad nkemmel ɣef usentel-nni i d-nemmeslay ussan iɛeddan, tarkizt taneggarut, syin akin, ncallah, ad nekcem deg lmawaḍiɛ nniḍen yeqqnen ɣer ddin-nneɣ akk d tudert-nneɣ. Nniɣ-d yakan, yiwen n umusnaw ameqqran gar imusnawen n ddin-nneɣ, Ibrahim Lxawaṣ, ad yerḍu Rebbi fell-as. Ad yerḍu Rebbi fell-as, d win i d-yennan belli llant xemsa n ddwawi, neɣ xemsa n isafaren d ddwawi i wul n bnadem yuḍnen aṭṭan-agi n ccahawat akked lmaladdat, ur ireggu ara ddunit, yezwar ddunit-is ɣef laxert-is neɣ ɣef lɛibada-ines. Nniɣ-d, yenna-d: قراءة القرآن الكريم بالتدبر والتمعن, nessefhem-itt d acu-tt, d acu leqraya n Lqur'an, d acu d rrul-ines, neɣ d ammud-ines i tudert-nneɣ, d acu later i tesɛa ɣef lḥayat-nneɣ, ɣef ddin-nneɣ. Nessefhem-d kadalika ɣef التضرع عند السحر, yeɛni dduɛa-nni n lefjer, dduɛa بإلحاح, tagi ddurt iɛeddan. Akken daɣen nessefhem-d tanqiḍt nniḍen, taẓallit n yiḍ, neɣ قيام الليل, d acu d azal-is, d acu later daɣen i tesɛa ɣef tudert n bnadem. Teggra-d tanqiḍt taneggarut, مجالسة الصالحين, iɣimi akked ɛibad Allah ṣṣaliḥin. Maɛlic, ad d-nesmekti ciṭuḥ ɣef ṣṣaliḥin-agi d acu-ten, akken i ten-id-yenna ربنا عز وجل, nniɣ-d yakan deg waṭas n ddurus, neɣ deg waṭas n temsirin, d akken العمل الصالح akked العمل الحسن mačči kif kif. العمل الصالح d libdaɛ i tudert n bnadem, d bnadem ara d-yernun lḥaǧa yenfɛen mliḥ taxelqit, tenfeɛ mliḥ ɛibad Allah, yenfeɛ s yis medden. Ulac-itt yakan, yesnulfa-tt-id. العمل الحسن d win ara ixedmen lwaǧibat-ines, kima yeggar ccreɛ, yettẓalla di lweqt, ixeddem akka ciṭuḥ lxir, neɣ mi العمل الصالح d bnadem ara ixedmen am actar, d bnadem ara iẓallen deg yiḍ, par exemple, lǧanib lɛibadat, d win ara yuẓumen berra i waggur n Remḍan kadalika. Rnu العمل الصالح d bnadem ara ixedmen itqan lɛamal, akken i d-yenna Nnabi عليه الصلاة والسلام: من عمل منكم عملا فليتقنه, di les domaines irkelli neɣ deg wannaren irkelli. Ihi العمل الصالح, maca menwala yezmer-as, daɣen maca medden i merra ssnen d acu d azal-is, aṭas n lɛibad i yestehzayen deg العمل الصالح-agi-nneɣ. Fkiɣ-d yiwen n lmital akken ulac deg-s ma ɛawdeɣ-as-id, fkiɣ-t-id yakan deg yiwet n temsirt akkenni. Nniɣ-d d akken am unelmad neɣ am l'étudiant ara iruḥen ar lakul i wakken ad yelmed, bnadem ara, isem-is, anelmad ara d-yawin les notes lɛali, yeɛteb, iɛezzer uḍan, isehher uḍan i wakken iɛṣer-d akk lmux-is, yewwi-d les notes lɛali, winna d العمل الصالح. Bnadem i d-yewwin 10, 11, 12, winna d العمل حسن, yelha, yelha. Mi mačči d العمل الصالح-nni, d libdaɛ, maca menwala yessaweḍ ɣer ccɣel-nni. Ala wid d ṣṣeḥ yesɛan iswi-nni neɣ sɛan aɣilif-nni ad awḍen ɣer ɣur-s. ربنا عز وجل yenna-d: والعمل الصالح يرفعه. Lxedma iṣelḥen, irfed-itt Sidi Rebbi عز وجل ɣer ɣur-s, yesrusu-tt ɣer ɣur-s. العمل الحسن يعود بالنفع ɣef tudert n bnadem di ddunit kan. Ur t-irfed ara Sidi Rebbi عز وجل ɣer laxert, parce que nezmer ad t-id-nini c'est un devoir. Kadalika, bac ad d-nerfed, nesɛa kra n wallalen i ilaq, d acu d lwasail, neɣ les moyens ara d-nerfed, neɣ ara nelmed العمل الصالح-agi-nneɣ. Ilaq ad t-id-nelmed ɣer ṣṣaliḥin. Ilaq ad nextir ɛibad Allah ṣṣaliḥin, ad neqqim yid-sen, neɣ ad ten-nǧales, lḥukama, lɛulama, lfuqaha. Ɛalaykum ssalam a ccix. Ad d-nerfed ɣer ɣur-sen ayen i s ara nestenfeɛ ama i tudert-nneɣ, ama ayen s ara nestenfeɛ ɣer ddunit-nneɣ. Kadalika ربنا عز وجل yenha-yaɣ-id ɣef iɣimi akked lɛibad-nni yessefsaden akkenni, lɛibad-nni n diri. S kamel ad teqqimeḍ d yiwen ad k-id-ihedder ɣef leɛraḍ n medden, par exemple, وما أكثرهم, ad teqqimeḍ ad k-id-ihedder ala f lpulitik ur nemɛin ara akken, ad k-id-ihedder, ad k-id-yeskiddib, Ad k-id-ihedder ala ayen iḥerrem Ṛebbi ɛezza wa jalla, ad teqqimeḍ d lɛebd am winna, ulac acu ad d-terfdeḍ ɣur-s. Yefka-t-id Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d amedya, neɣ d lmital, yenna-d am lɛebd ara yeqqimen ɣer uḥeddad, ya ɛla kulli ḥal, nniɣ-d s lqedr-is, yettḥeddiden uzzal, yenna-d ad d-terfdeḍ ɣur-s nafix lkir, ad d-terfdeḍ ɣur-s ala rriḥa n diri, d win ara yeqqimen ɣer win yeznuzuyen lmesk. Ya imma an tebtaɛa minhu, ya imma ad d-taɣeḍ ɣur-s, ya imma ad d-tesriḥeḍ rriḥa n lɛali. Ma ur d-tuɣeḍ ara, ad tesriḥeḍ rriḥa n lɛali. Ad tkecmeḍ ɣer tḥanut les parfums, neɣ ad tkecmeḍ ɣer tḥanut anda yettnuzu lmesk. Iban ad d-tesriḥeḍ neɣ ad d-taɣeḍ. Ayen ala ayen yelhan, yelha. Mi ara teqqimeḍ ɣer wayeḍ nniḍen, d lmital kan i d-yefka Rasulullah ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Nniɣ-d mačči d leqder i yekkes ɣef ixeddim-agi, neɣ d tiyita i d-iwet deg uxeddim-agi, yal ixeddim yesɛa azal-is ɣer Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, yesɛa daɣen ammud-is di ddunit, neɣ le rôle-ines di tudert n bnadem. Walakin yenna-yaɣ-id Rabbuna ɛezza wa jalla: "Fala taqɛud baɛda ddikra maɛa lqawmi ḍḍalimin." Xaṭer wigad-agi d lɛibad iḍelmen. I tazwara iman-nsen, rna ḍelmen ɛibad Allah. Mi ara teqqimeḍ d yiwen akka d-ihedder ɣef lɛerḍ n yiwen nniḍen, atan min ḍḍalimin, min kibar ḍḍalimin, d ṭṭalem ameqqran. Yettma d bnadem, yettma gma-s ineslem, neɣ gma-s lǧar-is, neɣ win yesɛa yid-s akka gan kra n wassaɣen, ad tafeḍ ur t-iqal ara. Ihedder-d ɣef ccerf-is, ihedder-d ɣef lwacul-is, ihedder-d ɣef arraw-is, abeɛda ɣef yessi-s, ad yettcemmit deg-sen akken i s-neqqar s teqbaylit. Yeɛni, d bnadem ara iheddren n diri ɣef twaculin n medden, ɣef yixxamen n medden, ɣef leɛraḍ n medden, ɣef ccerf n medden, ɣef lkarama n medden. Wagi, yeɛni, mačči d bnadem yettuɛacer. Xaṭer d cciṭan ɛala hay'ati insan. Meɛna, zemreɣ ad d-fḥeɣ snat tacciwin dagi. Yeḥwaǧ ad tesɛuḍ un certain niveau, ad tesɛuḍ yiwen n lmustawa kan di ddin, i si tesɛiḍ iswi, mi ara tawḍeḍ ad teqqimeḍ d umdan yecban wagi, neɣ lɛibad yecban wigi, wa ma aktaruhum neɣ di ddunit. Ilaq ad truḥeḍ ad txedmeḍ d ddeɛwa ila Allah ɛezza wa jalla. D ixeddim ad txedmeḍ. Axaṭer ad d-tekkseḍ deg lweqt-ik ttamin i gar tɛebdeḍ Ṛebbi ɛezza wa jalla. Bnadem ma yugar-as lweqt, axir ad iɣer Lqur'an, meqqar ad t-yenfeɛ. Bnadem ma yugar-as lweqt, axir ad isebbeḥ. Axir ad iẓer snat rrekɛatin lillahi taɛala, ad yestenfeɛ yes-sent, xir ma yella yeqqim ihedder ɣef leɛraḍ n medden, di leqhawi neɣ deg wannaren nniḍen n ddunit. Ameɛna, ma yella bnadem yesɛa aɣbel ɣef ḥurumat Allah ɛezza wa jalla, axaṭer lḥerma-agi ineslem d lḥerma n Ṛebbi ɛezza wa jalla. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ucbiḥ Nnbi ad fell-as tiẓilla n Sidi Ṛebbi d sslam-is, nniɣ-t-id yiwen wass, ibded ɣer Lkeɛba Ccrifa, imuqel-itt s lhiba-ines, Lkeɛba. Yenna-yas: "Ma aɛḍamaki wa ma aɛḍama ḥurmataki, walmu'minu aɛḍamu ḥurmatan minki." Yenna-yas i Lkeɛba: "Ay ack-itt lhiba-inem, ay ack-itt lḥerma-inem." D axxam n Ṛebbi ɛezza wa jalla, s lḥerma-ines, s lqedr-is, s lhiba-ines, s sser-ines, kadalika. Yenna-yas: "Tesɛiḍ yiwet lɛaḍama meqqret, ama ɣer Ṛebbi sebḥanu, ama ɣer ɣur-neɣ d lmuminin." Yenna-yas: "Ameɛna yezwar-ikem lɛebd lmumen, yezwar-ikem lḥerma." Ad d-nesseḥḍer yiwen umedya n teqbaylit, neɣ yiwen n lemtel n teqbaylit, qqaren-as: "Win yebɣan ad iẓur lemqam, yezwir deg at uxxam." Wagi d lmefhum ablaɣ, d lkinaya, akken i s-qqaren s tutlayt n taɛrabt. D lkinaya. Mačči meɛna-s ur tettruḥuḍ ara lemqam. Lemqam, yeɛni, qesden lǧameɛ. Ak-qqaren yezwar, yeɛni yecmet. Ad truḥeḍ ɣer lǧameɛ, neɣ ad truḥeḍ ɣer lḥiǧ, keččini tɣunzaḍ gma-k, keččini tetɛeddaḍ ɣef lḥerma n gma-k. At uxxam, yeɛni lḥerma n inselmen merra. Mi ara d-iniɣ axxam, mačči belmefhum ḍeyyiq-nni-nneɣ. Axxam, taddart, tawacult tameqqrant, tamurt, tamnaḍt, agdud, akken yebɣu yili lintima-nneɣ. Xas ur ɛdileɣ ara d gma-agi i tikti, netta yettutlay s tutlayt-agi, nekk ttmeslayeɣ s tutlayt-agi, nemxalaf deg yidles, netta idfeɛ abrid-ihin n taɛrabt, wa idfeɛ abrid n trumit, wa yumen s ubrid nniḍen. Mi d acu ɣ-yesduklen? Yesdukkel-aɣ weḥḍun-nni n tneslemt. Yesdukkel-aɣ liman. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, agraw-is asmi i yefteḥ, kecmen-d wiyaḍ nniḍen, ur sexdem ara miḥyaf gar-asen. Tettwabder-d yiwet n tmacahut akkenni, ɣef Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yella yiwen am akken d aqeṣṣer i iqeṣṣer akked Sidna Bilal, ad Ṛebbi fell-as, Sidna Bilal d aberkan. D aberkan, am akken yenna-yas, a mmi-s n tberkant, neɣ s uqeṣṣer akkagi, d aqeṣṣer, d aqeṣṣer ɛefwi, win iqerḥ-it lḥal. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yezɛef mliḥ. Icetka fell-as Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, u Bilal yezɛef mliḥ fell-as Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Amdan-agi yumen, yesteɛref d akken d lɣelṭ i yexdem, aqeṣṣer ur ttqeṣṣiren ara medden lecɣal yecban wigi, aqeṣṣer ala. Dɣa yenna-yas win, yenna-yas: "Aḥeqq Ṛebbi, a leɛnaya-k a Bilal, sers-d aḍar-ik ɣef uqerruy-iw, uklaleɣ." D aḥdid yettḥeddid. Win yettru, win yettru, talmu d tagmat-nni i ten-yesdukklen akken di ddin. Wagi d aberkan, wagi d acebḥan, d acu i ten-id-yessemlalen? D la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Donc, asmi d-yusa lislam, yekkes miḥyaf, racisme, lḥaǧa tamezwarut. Ihi nniɣ-d, wigi dagi d ɛibad Allah ṣṣaliḥin i d-nerfed ar ɣur-sen. Mi ara neqqar fell-asen, ɣef l'histoire-nsen, ṣṣaḥaba, lawliya, lfuqaha, lɛulama, ma d-nettmeslay fell-asen, akken ad d-nerfed min ɛamalihim, akken ad d-nerfed ayen i s ara nestenfeɛ tudert-nneɣ. Ahat aṭas ur nessin ara, daɣen ssur, mačči ahat, aṭas ur nessin ara min dinina. Mačči irkul di leǧwameɛ nettebdar-d les sujets-agi. Llant leḥwayeǧ ad tent-id-terfeḍ deg lǧameɛ, llant leḥwayeǧ xaṭi, ad tent-id-terfeḍ anda nniḍen. Walakin nniɣ-d, ma yella bnadem yesɛa iswi-ines, ad yeqqim d lɛebd n diri, i wakken ad issigi, ahat, ad t-id-yehdu Ṛebbi f ufus-is. Yella yiwen lḥadit yettwabder-d ɣef ucbiḥ n Nnbi, ad fell-as tazna Sidi Ṛebbi sslam-is, iqqar-d: "لأن يهدي الله بك رجلا خير لك من ألف صلاة." Ma yella twalaḍ yiwen iḍaɛ, d gma-k, aɛǧab Ṛebbi. Ad twaliḍ gma-k n baba-k u yemma-k, ur yessin ara leṣlaḥ-is. Yeɛni bnadem asekran, aqemmar, yettabaɛ yir abrid, d bnadem ur yessin ara leṣlaḥ-is. Ad t-teǧǧeḍ akken iḍaɛ. Mi ara tesɛuḍ mmi-k isehher deg yiḍ, yezmer ad k-yessexleɛ, ad k-teṭṭef tɛebbuḍt deg lxelɛa, ad d-yaweḍ, yezmer ad t-tewteḍ axaṭer tḥemmleḍ-t. Ur s-tebɣiḍ ara ad t-yečč uqjun di berra, ur s-tebɣiḍ ara ad tɛeddin fell-as isekranen deg yiḍ, et cetera, et cetera. Ameɛna, yif-it, min bab awla ma tugadeḍ fell-as ad iruḥ ɣer ǧahennama. Sidna Ibrahim, ɛalayhi ssalam, iruḥ ɣer baba-s, baba-s d aɛdaw n Ṛebbi. Yessiya, yewwet akk tazmert-is i wakken ad iqenneɛ baba-s belli abrid-nni d ihwan, ɛibadat l-aṣnam. Ad t-nkemmel deffir ladan, ncallah. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. La ilaha illallah, Muḥemmadun Rasulullah. Nniɣ-d ay atmaten, bac i wakken bnadem ad iruḥ ad yeqqim d lɛebd nniḍen ur yessin ara leṣlaḥ-is, iswi-ines neɣ le but-ines, i wakken ad t-id-yerr ɣer ubrid, neɣ ad s-yesken iberdan n Ṛebbi. Yezmer ad d-yerfed Sidna Ibrahim ɛalayhi ssalam acu s-yenna i baba-s. وقال إني سأستغفر لك ربي. Idɛa qbel baba-s. A baba, diri-t ccɣel-agi. S wudem n talwit, mačči s umennuɣ neɣ s usekkin neɣ s lbumbat neɣ. Xaṭer-nni yeḥṣa belli neḥṣa akken ma nella, belli la violence ulac acu d-tettawi. Lɛunf ur d-ittawi, ni d warraw-ik, ni d ɛibad Allah nniḍen. Ur ttawin ara akk, am wid yebɣan i wakken ad d-fken udem i lislam s ddreɛ, s umennuɣ, s miḥyaf, ad yessexdem akk ayen n diri, netta nniya-ines, ɛla kulli ḥal, Allahu aɛlam bin-nawaya, netta nniya-s ad yexdem li din Allahi ɛazza wa jall, ad idafeɛ ɣef ddin n Sidi Ṛebbi ɛazza wa jall, ad ireggem i ddyanat nniḍnin, ad yettqeddiḥ deg wiyaḍ nniḍnin, ula d Ṛebbi sebḥanu, yenna-yaɣ-d: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. Keččini ad truḥeḍ ad tprovokiḍ yiwen ɣer wasɣan-ines, neɣ ɣer ddin-is, neɣ ɣer wayen i s-yettamen كشيء مقدس. Teqqar ara d ddin, ad d-iniɣ d tacerɛit. Ddin ala lislam i yellan d ddin ɛla kulli ḥal. Tiyaḍ nniḍen d ccara'iɛ. Ticerɛiyin d leḥkam, مجموعة من الأحكام, neɣ مجموعة من القوانين, kra iṣaḍufen akkagi, ur tewwiḍ ara d ddin am lislam. Ad truḥeḍ i wakken keččini ar ɣur-k nniya-k دفاعا عن الإسلام, i wakken ad s-tesken zeɛma lislam, ad tettqeddiḥeḍ, ad tesprovokiḍ les sentiments-ines. U aqeddac cay ɣer bnadem d les sentiments-ines, d laḥasis-ines. Ma ulac akk ad yergem Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall عدوا بغير علم. Ur tt-yeḥṣi wara. Atan deg lɣefla-nni i yella. Atan deg ḍḍalal i yella. Ayen yellan gar ifassen-is ad k-id-iwet yes. Ayen yellan gar ifassen-is ad k-id-iwet yes. U yezmer ad yerfed isem n Sidi Ṛebbi ɛazza wa jalla, isem n Sidi Ṛebbi subḥanahu, neɣ Nnbi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad k-t-id-yergem. وما أكثر wid i d-yettergimen di ddin-nneɣ, di Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, di Sidi Ṛebbi ɛazza wa jalla. Ayɣer? Axaṭer-nni yella si lǧiha n kra n yinselmen, wid yebɣan i wakken ad d-ferḍen lislam s wudem nniḍen, s wudem biɣayri udem-nni d-inzel Sidi Ṛebbi ɛazza wa jalla. Wagi, ɛla kulli ḥal, d yiwen n lmuḍuɛ wasiɛ, meɛna ad d-nqeyyed deg-s. Nniɣ-d ilaq ad tesɛuḍ yiwen n niveau, ilaq ad tiliḍ mujtahid. Qqar ara niveau-agi, axaṭer d lmefhum nniḍen. Ilaq ad tiliḍ mujtahid. D acu d lmujtahid? Mačči ad teṭṭseḍ, ad tettserrḥeḍ d iḍes, ur tessineḍ ara ula d fara'iḍ lwuḍu, ad truḥeḍ ad tessekneḍ i yiwen n lislam. Sken-it qbel i yiman-ik, bac ad tessekneḍ wiyaḍ nniḍen. Donc ad truḥeḍ ad tlemdeḍ, ad teɣreḍ, ad tkerzeḍ, ad tefnuḍ lḥayat-ik, ad tiliḍ ṭalib lɛilm. Ddem-d akeṛṛas d ustilu, ad teɣreḍ. Ulac lɛib. Ulac lɛib. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-as, ula d Ṛebbi subḥanahu: لم يأمره بالاستزادة من شيء إلا في مسألة واحدة. Ini-as: وقل رب زدني علما. Tella yiwet n tneqqiḍt ur ẓriɣ ara ma ṣeḥḥa, mais sûr tṣeḥḥa. Ɣef udayen. Udayen sɛan yiwen n dduɛa deɛɛun yes. Qqaren-as: a Ṛebbi, rnu-yaɣ lɛilm. D ayagi i deɛɛun wudayen. Ur s-qqaren ara ayen nniḍen, rẓeq-aɣ-id, neɣ deɛɛun ɣef tussna, ɣef lɛilm, ɣef tmusni, ɣef lfahma. Dduɛa n wudayen di lmaɛabid-nsen, mi ara d-kkren, deɛɛun Ṛebbi subḥanahu, s-nernu di tmusni, di tussna. Ihi, bac ad tawḍeḍ, nniɣ-d, ad teqqimeḍ baɛd ddikr, bien sûr, ilaq ad teqqimeḍ qbel lwaǧibat-inek, ad truḥeḍ ad tẓalleḍ qbel i lweqt-ik, ad truḥeḍ ad tuẓumeḍ, ad tissineḍ qbel acu d-yenna Ṛebbi subḥanahu, ad tissineḍ acu d anamek-ines, ad tfehmeḍ, ad tnadiḍ ad tfehmeḍ بطريقة أو بأخرى. Ad truḥeḍ ɣer ccix, ad t-testeqsiḍ, ad tlemdeḍ. Qqaren-as ula deg kra imedyaten n taɛrabt, qqaren-as: سقسي على دينك حتى يقولوا الناس مهبول. Yeɛni, nadi ɣef ddin-ik, i Ṛebbi qqaren-as medden wihin d aderwic, wa in kan d tidet. S kra n win yettnadin ad yefhem, qqaren-as wihin yedderwec. S kra n win iḍefren abrid n Ṛebbi, yeɛni yettnadi ad yetɛellem ddin, qqaren-as wihin d aderwic. Almuhim, ihi, lmuxtaṣer n wawal, amusnaw-agi yenna-d مجالسة الصالحين. Iɣimi d ɛibad Allah ṣṣaliḥin. Déjà, iɣimi d ɛibad Allah ṣṣaliḥin d leqraya, d tamusni, d tussna, d lefhama. Mi ara qqimeɣ d yiwen yeṣleḥ, yessaweḍ, yexdem ixeddim, maca menwala yessaweḍ ixdem-it. Ad qqimeɣ, par exemple, nekk d l'étudiant, qqareɣ d anelmad, sɛiɣ yiwen n zzamil-inu yeqqar yid-i, neɣ zzamila-inu, yeḥrec, yewwi-d lbak s 18, yewwi-d lbak s 17. Ula d imawlan ad ttkurajen sin, ilaq ad tɣimiḍ, ttmeytar n wihin. Ttɣimiḍ ara di voyou-agi. Acu txeddmeḍ d voyou? Kkaw deg ubrid-is. Ad teqqimeḍ d win yeɣran, ad d-terfeḍ ar ɣur-s. Ma ulac akk, ur yettḍaɛ ara wayen tessneḍ. Meqqar ur tettuɣaleḍ ara ɣer deffir. Ma ur telḥiḍ ara ɣer zdat, ur tettuɣaleḍ ara ɣer deffir. Kadalika nekkni, aṭas deg-neɣ neḥwaǧ i wakken ad nissin ddin-nneɣ. Bac ad nruḥ ad t-nesken i wiyaḍ, nniɣ-d ilaq ad t-nesken i yiman-nneɣ, ad t-nefhem. U tala-ines tamezwarut d Lqur'an, tala tis snat d ssunna n Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Taɛwint neɣ tiɣzert tis tlata d awal n lɛulama imusnawen. Ila yiwen min ɛibad Llah ṣṣaliḥin, yiwen min ṣṣaliḥin gar imusnawen n zik, ur d-mmektaɣ ara isem-is. Qqaren-ak ideɛɛu i Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, iqqar-as: "A Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad rnuɣ ciṭuḥ i ddunit, ad ɛiceɣ, mačči axaṭer bɣiɣ ad qqimeɣ ɣer zhu n ddunit, mačči axaṭer ddunit i d-iɛeǧben." Yenna-yas: "La لنكاح الأزواج ولا لجري الأنهار ولا." Yenna-yas: "Wa innama bɣiɣ ad zzaḥmeɣ imusnawen neɣ lɛulama عند حلق الذكر." Bɣiɣ ad rnuɣ ad ɛiceɣ ciṭ, i wakken ad qqimeɣ d imusnawen ar lḥalaqat. Acu lḥalaqat? D igrawen ixeddmen di leǧwameɛ zik, ar tura, yeɛni llan. Tura kan teddivelopi lḥala, zik xaṭi qqimen d tajmaɛt akkagina, ad yili ccix, ad sen-d-yessefhem umur ddinihim. Llan din i d-ffɣen, zemreɣ ad d-rnuɣ yiwen umedya, atan fakk-is, Lḥasan Lbaṣri, min kibar lɛulama, yebder-it ttarix d amusnaw di ddin-nneɣ, yesɛa yiwet n lḥelqa, yesɛa inelmaden. Yiwen wegraw yesteɛlim ddin i wigad-nni, wigad-nni après ffɣen-d, sɛan madahib mustaqilla, ruḥen sselmaden ddin i tmura n leǧnas. Axaṭer-nni lemden-d. Gar-asen, isem-is tura anda i d-iffeɣ, lmuɛtaziliyin-nni, Wa'il ben Ɛeṭa, iffeɣ-d deg lḥelqa-nni, yettnadi ad yefhem. Ipuzi-yas la question i ccix-nni-ines, bien sûr, almi i yewweḍ mustawa muɛeyyan akkagina di leqraya, di lefhama, mačči kan akka yekker-d si ṣṣbeḥ, yekcem-d ar lḥelqa, ibeddel-asen tikli, meɛna yenna-yas: "Murtakib lkabira, d acu tenniḍ deg-s?" Yenna-yas: "Wellah, lɛilmu lillah." Yeffeɣ-d umusnaw-agi-na, deg lḥelqa-agi neɣ deg ugraw-agi Lḥasan Lbaṣri, iruḥ i wakken ad yefhem ddin s leɛqel-is, iruḥ i wakken ad iseyyi, ur yettqeyyid ara iman-is, yebɣa ad yefhem Leqran neɣ ddin s leɛqel-is. Maɛlic, wagi d abrid nezmer ad d-nerfed i deg-s. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yeǧǧa-yaɣ-d yiwet n lewṣaya. Yenna-yaɣ-id: "صاحبوا من تذكركم الله رؤيته." Yenna-yak: dduklet, ṣaḥbet, qqimet, xalḍet, aniwi, wid ara ken-id-yesmektin ɣef Ṛebbi. Déjà, ad twaliḍ, ad d-temmektiḍ Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla. Aniwi, par exemple, twaliḍ bnadem yettẓalla, yettuẓum, awal-is d ddwa, awal-is d lmeɛna. Déjà, qqaren tawla teqbaylit, déjà Ṛebbi awal-ik d lmeɛna, yeɛni yessefham-d ɣef Ṛebbi, ad teqqimeḍ ma ulac akk, ad k-id-yenṣeḥ, ad d-terfdeḍ ar ɣur-s. ما ينفعك في دينك ودنياك, ayen ara k-yenfɛen deg wasɣan-inek neɣ di tudert-inek. Yenna-k: "ويزيده في علمكم، ويزيد في علمكم منطقه." Yeɛni, ma ulac akk ad truḥeḍ ad ternuḍ, ad tlemdeḍ ar ɣur-s, neɣ ad k-id-ismekti s Ṛebbi subḥanahu. Déjà, ma yella twalaḍ ccix n lǧameɛ, mbeɛd ad twaliḍ lǧameɛ, tiẓerbin n tẓallit, direct ad twaliḍ ccix n lǧameɛ deg lqahwa, ad twaliḍ ccix n lǧameɛ deg ubrid, di la gare, ad d-temmektiḍ, waqila d lweqt n tẓallit, waqila sagi d Remḍan, acḥal ara yedden lmeɣreb, acḥal, déjà, awwel ḥaǧa, ad ikumasi wallaɣ-ik ad yettxemmim ɣef ddin n Sidi Ṛebbi ɛazza wa jalla. Ihi, mujalasat ṣṣaliḥin-agi d yiwet n ddwa taneggarut, sya ar ddurt d-iteddun ma yeḥya Ṛebbi, ad d-nkemmel di kra n tiktiwin, neɣ di kra n ddin, n temsal n ddin-nneɣ, aɣ-inefɛen i ddunit akked ddin-nneɣ. Ad nessuter Sidi Ṛebbi ad aɣ-d-irzeq tussna akked tmussni akked lefhama, وأن يفقهنا في ديننا، وأن يعلمنا ما نجهل، وأن يبارك لنا في علمنا، وما ذلك على الله بعزيز. آمين، والحمد لله رب العالمين.